Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana wakyumwa waku wendee kwĩthĩwa ũĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũmũnthĩ nĩ wakyumwa wa matukũ 15 mwei wa katatũ mwaka wa 2026. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Tambĩlĩlya kũya Kitui, vala mũyumbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Molu, wakũlya atongoi ma kanisa kũvoyea nthĩ ya Kenya na atongoi onthe, ayasya Kenya yonthe vamwe na makaunti ta yĩendee ũkũnĩka kumana na kwĩthĩwa vate na umĩlu katĩkatĩ wa atongoi ũthũkũminĩ woo. Nĩwakũlya atongoi asakũe mathũkũme ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, ayasya ene nthĩ ta maĩvaa koti mwĩanu waĩlĩte ũtũmĩka kũmatetheesya maũndũnĩ ta ũiiti. Aithingĩlĩla kana ethĩwa ũtongoi mwaĩlu ũkoosa kĩvĩla, nthĩ ya Kenya ĩkaendeea na mbee. Because as your national leaders, watumishi wa Mwenyezi Mungu, kwa unyenyekevu, ningependa tusaidiane mambo fulani katika nchi yetu. Kwa unyenyekevu sana. Kuna mambo inaendelea katika nchi yetu ambayo ni mambo inahitaji maombi kwa njia ya kipekee sana. Wale mmekuwa mkifuatilia siasa ya Kenya, sisi viongozi wale tumepewa nafasi kisiasa, hatujafikia ile kiwango watu wetu wangependa wafikie. Kwa hivyo, watumishi wa Mwenyezi Mungu, tũlikei ĩla Mũkamba wasya kũvoya kũtaweteka na kũluma. Tũvoye nthĩ. Tũikwenda kũ point figures at anybody, but I think the leadership yitũ ya national, we have some room for improvement. We are not where we should be. Kwoou, nũndũ nĩwoloote mũndũ kyake mothe ila sikwolotete. Me and CNN na Kinengo who are in our national leadership, we need to take the challenge and live up to the expectation of our people in terms of ensuring that they have development. Nĩmũkwona tabia ĩla ĩendeea kũya mbesa sya serikali vate kũsisya kando na left, na syĩwa twakũlya syĩwa tũkwĩtha tũekana tũmena nthĩ. Eka ngũtavye, vai kĩndũ kĩthũku ta mũndũ ũkomete sivitalĩ na nĩwĩvaa koti, na ĩ watho sindano. Kyo kĩndũ kĩu nĩ kĩseo? Mũndũ ũkomete sivitalĩ na nĩwĩvaa koti, aĩ watho kyaũ? Na sivitalĩ nĩkwĩtha yetiwe ndawa nĩ koti ũla wĩkaa ata? Wĩvaa. Kwoou nĩtũvoye atongoi. Na twavoya atongoi nthĩ twaseũvya nthĩ ya Kenya, Ngai atũnengie nthĩ mbathime mũno. Tũkakwata ũtongoi nesa, tũthi vaasa mũno. Kitui kĩĩ kitũ mũkyonaa kĩilyĩ ũkilyĩ, kĩilyĩ ũkwasya nĩ dry. Ĩla twĩkwata siri yakyo, mũkona kyathilwa kyakwĩthĩa kĩ. Na syĩndũ mbingĩ sikusĩka no ũtongoi. So if we get our leadership right, we will be able to push this country to the next level. Na sisyo. Tilekany'a na maũvoo asu, ve na vata wa asyai kũlũnga mĩtuo na tavia sya syana syoo kavindanĩ kala syĩ nini, nĩ kana kwĩvetangana na kũlika mĩtuonĩ mĩthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, katĩ wa mĩtuo ĩngĩ. Ũu nĩ kũatĩanĩa na amwe ma atavany'a ngwatanĩonĩ ya makanisa ya IPC ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, maineena kavindanĩ kala maivikĩte kyathĩnĩ kya kũthyũmũĩa wĩa kwa ũmwe woo, mũtavany'a John Mulandi, kĩsionĩ kya Mateta, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ. Vala ĩngĩ atavany'a aa menda asyai kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũothothea mwĩkalĩle mwaĩlu kwĩ syana sya mũika, na ĩngĩ kũivundĩsya syana ii sya mũika kwĩkonya na maũndũ ma mũĩkĩĩo nĩ kana kũlũnga mĩtuo yoo, o tondũ Osea Kĩmanzi ũkũtũelesya. Maineena kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya kũthũmũĩa wĩa kwa ũmwe wa atavany'a ngwatanĩonĩ ĩĩ, John Mulandi, kĩsionĩ kya Mateta, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, matongoew'e nĩ mũkwatanĩthya wa mbonge sya makanisa aa ma IPC ĩlembetanĩ ĩĩ ya Mwingĩ, Reverend Sammy Ĩwia, nĩmaweta kana ve na vata mũnene wa asyai na ĩkanisa kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũnga mĩtuo ya syana sya mũika. Ithyĩ ta asyai, nũndũ twĩ mapastors, ti o asyai, ve vata wa kwĩnengane kũea syana na kwivĩndũa nĩ kana syĩthĩwe na mĩtuo mĩseo, nũndũ community yeethĩwa na mĩtuo mĩseo, still nayo ĩkanisa ĩkeethĩwa na mĩtuo mĩseo, na kanisa yaea syana nthĩnĩ wa mwĩkalĩle mũseo kana mĩsingi mĩseo, community ĩkeethĩwa nzeo, ũnywi wa vangi ũkanyiva, ũi wa mĩraa ũkanyiva, ũkwatani wa aka ũkanyiva na ndũa ĩkethĩa nzeo. Kwondũ wa ũu, ithyĩ ta asyai na ithyĩ ta ĩkanisa ya IPC nĩtũkwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũendeea na kũtetea ũw'o na mũno kũũmanyĩsya. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũtavany'a John Mulandi, na ũla wathũmũĩa wĩa wa ũtavany'a kwĩ ũmũnthĩ. Asyai manyĩsya kana nzĩa ĩla kaĩle kwendaa nayo na kakwa kaikamĩtia. Kwoou na ithyĩ asyai naitũ twaĩle ũthuthya syana sitũ na kwitavya na kwimanyĩsya ndeto sya Ngai, nĩ kana ndeto sya Ngai syĩkale nthĩnĩ wa ilĩko syoo na ngoonĩ syoo, nĩ kana memanthĩe mwĩkalo mũseo, nũndũ vala ve ndeto sya Ngai nĩvethĩwa mwĩkalo mũseo na maũndũ maseo na moathimo manene. Ĩndĩ woona syana ila siendee na kũleveka, kũnyw'a ndawa sya kũlevya, maũndũ ma ũng'ei, maũndũ ma kũya syĩndũ ila itoonasya, nĩmaendee na kwaa, ĩndĩ kwa kũmathuthya yalũmĩa, nĩmalike ndetonĩ sya Ngai na makonea ngoo syoo ũthũmũo. O wĩ o vo, atavany'a aa maikũlya amũika kwĩvetanga na mĩtuo mĩthũku na kwĩkony'a na maũndũ ma mũĩkĩĩo nĩ kana kwĩthĩwa na mwĩkalĩle mũseo. Nĩ ngumya wĩtano kwa amũika maitũ, nũndũ nĩ syana sitũ, nĩ kana syalyũle mĩtuo yoo yĩthĩwe nzeo, nũndũ ũnĩ wa nthĩ na ũnĩ wa ĩkanisa wĩ mokonĩ ma amũika maseo, na malea kũalyũla mĩtuo na methĩwa na kĩsomo kingĩ na me na mĩtuo mĩseo, maovisi ala meenewe makamathũkũma naĩ, na ĩngĩ makavutwa matavikĩĩsye ĩvinda ya kũritaya nũndũ wa mĩkalĩle mĩthũku. Kwondũ wa ũu nĩ wĩtano wakwa nĩ kana maalyũle mĩtuo yoo mĩthũku, na mũno malike ĩkanisanĩ, makwate ĩla ndeto, na mĩkalĩle yoo na thayũ woo ũkethĩwa mũseo kĩla ĩvinda maithũkũma Ngai. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mateta, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Tũilekany'a na maũvoo asu nĩ kana volisi sub-kauntinĩ ya Juja nĩmeekĩa mbĩnĩ andũ kauta ala meisilĩlw'a kwĩthĩwa maitwaĩĩsya maũndũ mathũku ĩthembonĩ yĩmwe ta nzaĩko ya aka katĩ wa maũndũ angĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, sub-county police commander wa Juja Bernard Ngũngũ nĩwaelesya ta mavikĩiw'e livoti ĩsu ĩtina wa ũkunĩkĩli mbeange kũtwaĩĩw'a kũmanya kĩla kĩendeeaw'a ĩthembonĩ yĩu. Maovisa aya nĩmeethĩie amemba ma nguthu ya ene nthĩ maendeesye ũthaithi woo, vala komanda Ngũngũ kũelesya kana nzaĩko ya aka nĩ ĩmwe katĩ wa maũndũ ala matwaĩaw'a ĩthembonĩ yĩu. Ala mekĩiwe mbĩnĩ nĩ vamwe na aũme, aka, vamwe na syana nini ila syĩthĩiwe ĩthembonĩ yĩu, vala nzovi mũthemba wa mũratina yĩthĩiwe vo. Sisi, Witethye and Karimoni divisions and sub-county security team. We came to this place this morning with some information. There was a case we were investigating about an illegal sect which was conducting their businesses inside behind us. There is a shrine, and we are suspecting that they were conducting some harmful cultural rites. So this morning we came and we found they were actively on the sect, in the shrine. So we have arrested some few members of the sect, some men and some few women for further investigations concerning, because we are suspecting, we have some intelligence that they are carrying out FGM, that is female genital mutilation. So that is the reason why we came this morning, and we have ordered that the sub-county security team, we had deliberated on the same, and because it was being monitored, so we are about to cross this sect for further investigation. We started investigation about the same since last year. There was a time we visited the same, but that time the members were few. But now it seems it has grown. They are still recruiting, and I understand it's like they just relocated here from another sub-county within Kiambu where they were chased away. And now, because maybe they came to hide in our sub-county, that is this Karimoni location. So we are also crossing indefinitely this shrine for further investigations. Tũilekany'a na maũvoo asu, mũandĩki mũnene mũveanĩ wa ũtangaasi na mĩkumũkanĩlye Stephen Isaboke nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũendeea kũkwata mbau maũndũ ma ũnyaĩĩkya wa maũvoo, vala waweta kana mũvea wa kũlũnga maũndũ ma ũtangaasi kana Media Council of Kenya nũnongelilwe ilovia sya ũkwata mbau wĩana wa mĩkumũkanĩlye ya matukũ aya. Kavindanĩ kau, CEO wa ĩkundi ya ũnyaĩĩkya wa maũvoo David Omoyo nĩwaumbũlaa kana mũvea ũyũ nĩwendekethetye silikalĩ yĩendee na mũvango wa kũseũvya tũsũmba twa matukũ aya kana digital hubs tũla tũũtetheesya kana aandĩki ma maũvoo kũthũkũma vo mate kũnyamaa. Approved value of 6.55 billion to 7.24 billion, with a delta or an increase of 688 million point 28 million. There has been a long-standing discussion led by the House committee here, led by the ministry and everyone else to see that this festering historical issue has been sorted of pending bills. I just want to confirm that following multiple consultations and all presentations between the State Department and National Treasury and all the other policy makers, we have now gotten approval that we can actually clear the entire pending bills of 866 million. The Media Council of Kenya has actually gotten an increased budget allocation, particularly to deal with the digital enablement, the digital capacity building, and the digital literacy and ethics, especially, Chair, as we're building into the national elections, which will probably be in the next 15, 16 months. 2024-25, the Media Council budget was cut to 800 million. So the current budget was literally reduced by 45%. And since then, we have been struggling. We had started projects in Kisii, the Shell is there, operating at almost 20%, Eldoret, Garissa, we had even signed up and started, we got stuck and all that. So literally we have gotten now, instead of progressing, we have really been regressing because of an inability to go on. And remember now we are looking at more than 700 broadcasters alone, and the entire digital people who have, with a lot of, about 150 media houses going online. And that's the need why we thought that getting AI to monitor, because you cannot afford all the entire humans to monitor more than 1,000 people and all that is important. Media houses have closed offices. It's a crisis. And our media hubs, the ones we have established, are a hotcake. Journalists are no longer operating from under trees. They are operating from the media hubs. Can KBC utilize the 150 million in time for the FIFA World Cup? Absolutely. That gives us 3 to 4 months. And our plan is immediately, if this committee finds this wise to give us the money, we will engage FIFA right holders immediately. Between April 2026 to June 2026, we'll have activate sponsorship, sales, we'll have production planning and broadcast begin. And Kenyans watch. We have done this before through CHAN. We know the process. The team is very competent, and the moment the funds are available, we move. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, twambe kwosa ũthũmũo mũnini na twĩsyokethya nĩ mũtongoi mathaũnĩ. Ndũkathi vaasa. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kya vaita ũitwe. Andũ aingĩ nĩmeũnyamaa maitũmĩa makili ma mbesa kũmantha ũiiti wa maũũ kĩvathũkany'o vate ũsũngĩo. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Kitusawa, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China, India, na Malaysia. Na kwa onthe ala malaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies,